Nō reira, e rere ana te whakatūpato i tētahi mātanga whakairo o Ngāti Toa kia kaua a Ngāi Tūmatanui e kokoraho i te pou whenua i pae ki uta ki Kāpiti i ngā rā tata nei. Kei te papa tātahi o Pekapeka tonu te pou whenua nei e takoto ana i tēnei wā tonu nei, arā ki waho atu i ngā ringaringa o te tai. Engari, hei tā Wī Te Tau, me kakama te hunga nō reira mai te pou whenua nei ki te kohi ake i taua taonga Kei ngaro! Anei rā a Pōhaturoa Waenga. E rehurehu tonu ana ngā taipitopito mō tēnei pou whakairo kua tae ki te uta o Pekapeka. Quite cultural I guess, like yeah, feels a bit of bit of mana around and got the fire going I can see in the distance up there. I've never seen anything like this on the on the beach down here before. I've been uh, fishing here for uh, quite a while and uh, yeah, no, pretty cool to come down the beach and um, see a big carving like that. Nō te tīmatanga o tēnei wiki tēnei pou tae mai ai ki te onepū o Pekapeka. E ai ki tēnei tohunga whakairo nō Ngāti Toa, e ai ki a Wi Te Tautaipa, me uaua ka kitea tēnei āhuatanga. It's very hard to say, for me to say that if it's um, you know, if, if a Māori has, has started it, or has it, has it taken a long journey? Kua roa a Taipa e whakairo ana nō te wā i a ia e tipu ake ana. Hei tāna, nō whenua kē ngā āhua e whakarākei ana i tēnei pou. The shape of the head, either that or it's been done by someone that's just starting out and that hasn't quite got the, um, the shape or anything like that but it, to me it's very Polynesian. Inā toru rā tae mai ai tēnei rākau ki te onepū o Pekapeka. Engari ko te pātai nui, kāore i te mōhio i ahu mai tēnei rākau i whea, ka tahi, ka rua, nā wai tēnei i whakairo? I toro atu te ringa ki te Kaunihera o Kāpiti hei whakawhānui ake i tēnei kaupapa, engari auare ake. Hei tā Taepa ki te ringa whao, me kawea te pou nei ki te whenua, kei ngaro. There's been a lot of work put into it, why hasn't he dragged it further up onto the beach, onto the foreshore? At the moment I don't know when the high tides are because the high tide might come in tonight maybe, you know, and then take it away forever. Ko wai ka mōhio, mehemea ka noho muna tonu te ringa whao nei, kāore rānei. Pōhaturoa Waenga, Te Karere.